nou bilten midi edmi pour sa Vandredi le 27 Zen. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan bilten apremidi, premye blok in mete pour konstriksyon nouvo baz lapolis Lamarine Perseverance, en proze 800 milyon yen ki ekivalan anviron 7.8 milyon roupi Sesel, finanse par gouvernman Zaponnen. Bann manm LDS dan Lasanble Nasyonal in vot kont en mosyon pour cancel S.I. 37 2025 ki konsern lafason ki bann kandida e parti politik ki anrezistre i sipoze konport zot pandan peryod eleksyon. E dan spor, i annan lekol primer Cascade ki organiz en aktivite atletik yer alokazyon Lazournen Olenpik ki ti selebre Lendi le 23 Zen. Annou vwar bann nouvel an detay. Proze konstriksyon nouvo baz lapolis Lamarine pe al konmanse byento. Se te Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki ti met premye pyer sa batiman yer. Sa nouvo baz lapolis Lamarine pou konstri Perseverance, zis obor Sant Riemann, e i en proze ki gouvernman Zaponnen pe finanse, e i pe kout 800 milyon yen, ki ekivalan anviron 7.8 milyon roupi Sesel. Depite Komisyoner Lapolis, Francis Sangwar, i dir ki sa proze pou ede ranforsi bann loperasyon sekirite maritim lo nou lanmer. Lenportans se pour anmenn nou lekip Marine Police dan en landrwa konfortab, apropriye e modern. Annefe, pandan letan sa son konsepsyon, eski konmela in evolye en bon pe, parey i ti dir taler, sa letan ti ganny fer konsepsyon, ti annan osi ANB Marine ki ti dan sa letan, apre nou ti annan Marine Police. So, la ozordi nou zis en sel Marine ki pou kouver lapolis. E tousala i pou ganny ankadre dan en sel building ki annan tou son bann dimoun i pou la, lekipman i pou la, landrwa training e landrwa pour coordinate tou bann travay Lamarine. E letan nou regard ozordi kot nou ete, i vin byen akoz kot nou bezwen bouze, sorti kot Bois de Rose, anvi avek sa port extension. So, si oule i tonm byen. Nou ti a voudre sa building ti a'n pare demen pour bann dimoun kapab sorti laba Bois de Rose. So, an gro, sa lenportans sa building. Lotorite Maritim Sesel, an kolaborasyon avek Lotorite Por Sesel, i dir ki zot in met en bwe pour demark pozisyon kot en yot ti pran dife epi koule yer. En kominike lapres sorti kot sa de lotorite i dir ki personn pa ti ganny dimal dan sa lensidan e i napa deversman delwil dan lanmer. Alors, ziska prezan, i pa paret ki i annan polisyon dan sa landrwa kot sa lensidan ti arive. E zis zot pe demann bann maren pour reste lo alert letan ki zot vwar sa bwe pour evit okenn lensidan e ki zot pe osi kontinyen sirvey sa landrwa. Lasanble Nasyonal in rezet en mosyon pour cancel S.I. 37 2025 ki konsern lafason ki bann parti politik anrezistre e kandida i sipoze konport zot pandan peryod eleksyon. Se dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ki ti anmenn sa mosyon devan Lasanble yer. E sa i menm si Komisyon Eleksyon ti'n enform Lasanble ki zot pe retir sa lenstriman legal e ki pou zwenn avek bann parti politik semenn prosenn pour plis konsiltasyon. En reportaz Angela Rachel. Menm avan ki deba ti konmanse lo sa mosyon, bann manm LDS ti'n deza konmans eksprim zot lopozisyon pour annan en deba lo sa mosyon, vi ki Komisyon Eleksyon ti'n fini enform Lasanble Nasyonal ki i pe al retravay lo sa lenstriman legal. Apre ki ti'n ekout reaksyon MNA Gervais Henrie ek MNA Bernard Georges, Speaker Roger Mancienne ti deside pour les deba lo sa mosyon pran plas. Letan i ti prezant son mosyon, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti adres serten parti sa lenstriman legal ki i dir i santi pe kontradwir bann provizyon legal ki deza an plas. Enn ti konsern transportasyon e lasistans ki serten parti politik i donn bann dimoun ki bezwen lasistans zour vote. An arivan kot stasyon vote, baze lo sa ki sa S.I. pe dir, sa dimoun ki'n capacitated, sa voter ki annan sa difikilte, pou bezwen antre dan polling booth avek sa electoral officer, e sa electoral officer ki pou record son vot. E la kot problenm i souleve, premye problenm i souleve, Mr Speaker. Premye problenm ki sa i souleve i konsern secrecy of the ballot. Sa electoral officer i pa sa dimoun ki sa incapacitated voter in swazir pour akonpanny li dan sa polling booth. Alors, secrecy son vot pa ganny asire dan sa konteks. Swivan sa, lamazorite bann manm US ti koz an faver sa mosyon pour cancel sa lenstriman legal e bann manm LDS ki ti pran laparol ti pe demande pour ferm deba e osi fer kler ki sa mosyon pa pou ganny laprouvasyon Lasanble. Alafen sa deba, wit manm US ti vot pour e 24 manm LDS ti vot kont. Zis pour rapel ki sa ti deroul dan sesyon Lasanble Nasyonal avantyer. Lo kote spor, lekol primer Cascade ti organiz en aktivite atletik yer, zisteman sa a lokazyon Lazournen Olenpik ki ti selebre Lendi le 23 Zen. E bi sa aktivite se pour kit bann zanfan aktiv e osi promouvwar Kids Athletics. Sa aktivite ti fer lo Stad Popiler. Tou ti konmans avek en pti defile par bann etidyan P4 sorti lekol Cascade, kot zot ti pe demontre bann listwar Olenpik, tel parey ki flanbo ki ganny asosye ek sa zwe. Prezidan Komite Zwe Olenpik e Commonwealth Sesel, Msye Alain Alcindor, ti prezan li osi, e la i ti felisit sa lekol pour organiz bann tel aktivite parey pour selebre Lazournen Olenpik. Rezon par deryer selebrasyon Lazournen Olenpik, se ki nou ankouraz bann dimoun pour vin aktiv pour zot prop benefis lasante, ki zot vin aktiv. Nou konnen isi e osi partou dan lemonn i annan en gro problenm obezite. Sa se akoz en kantite dimoun pa aktiv, pa bouze, e nou ekspekte ki zot ki pe bouze ozordi, zot kontinyen ankouraze pour bouze, me pa zis sa, ankouraz lezot, zot bann koleg ki petet pa'n ganny sans pour vini ozordi, pour zot osi bouze. Apre sa, bann zanfan ti ganny klase dan diferan group, kot la zot ti pe fer bann aktivite Kids Athletics ki ti annan lo progranm. Sa i parey turbo jet ek vortex, ki en labaz dan spor javelin, cross mat, ki ede avek lavites, e ti osi annan sot an oter, sot an longer ek hurdles. La bann zanfan ti pe byen anmiz zot lekor dan sa bann aktivite. Zoli e bon. Ki spor ki ou pli kontan fer dan sa bann? Sote. Long jump. Fer ti ki pli bon, ganny plis lespas pour nou fer. I gou, mon kontan, mon pli kontan long jump. Akoz? Akoz i gou sot dan disab. Wi. Enn nou fer, apre mon fer anmize ek mon bann dalon. Lazournen Olenpik ti konmans ganny selebre an 1948 e la in kontinyen ralye kominote partou dan lemonn atraver lafors spor, e lekol Cascade ti fyer pour form parti sa mouvman global ankor enn fwa sa lannen. E sa reportaz Julie Buchan anmenn nou alafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.